Hello, may muntag. Mga kaibigan. Oh, di na po na kumakauman, gahawas na paguling. Wailaing trabaho na mo kada adlaw. Nginani na gining kinabuhik pobre. Kamong tagagawa sa nasod, amping lang mo diha. Hi, hello. O kana si Ignacio nang naa, may mo trabaho, buutan ni mata. Oh, mo na mo trabaho in town. Pinobre. Oh, mo na yung tawhana, oh. Kinibuutan kini tawhana. Ulan o ginit, mo trabaho ni. Siguro kayo, ilo. Lucio Bukog. Oh, mo na yung tawhana, oh. Katimbut-an na ni. Mo na gitawag nga lugar nga New Look, Plaridel, Misamis Occidental. Oh, muna yung kauban, abtik ni mo kabo. Pilimon. Si Pilimon Singke. Oh, kaya aron iyag yung ipa kuan para papatay sa kalayo. Patay sa kalayo mga kaigsunan, oy. Low. Dito kami sa Gudod. Thanks for watching.